Tahukah kamu, burung ini dijuluki burung purba yang masih hidup? Ini adalah syubil, bangau raksasa asal rawa-rawa Afrika Timur. Paruhnya besar dan kuat, bentuknya mirip sepatu kayu, makanya disebut syubil. Tingginya bisa mencapai 1,2 meter dan terkenal sangat diam saat berburu. Mangsanya ikan besar seperti lele, bahkan bayi buaya kecil. Banyak ditemukan di wilayah berawas seperti Uganda dan Sudan Selatan. Tenang, tapi sekali menyerang langsung dapat.